Yo, what a jam-packed episode 1 of Izingane Zesithembu, guys. We have so much to unpack kule episode ke, especially ke iscene kaSne. Hi guys, Mandicho Usne is the star of the show. You understand? Without her, I don't think show ibizoba mnandi ngalendlela ke emnandi ngayo. Also ke obviously ne-girlfriends zikaMpumelelo. I feel like ngabo abenza show ibe nendikimba uba show ke ithandeke. So very first episode of season 3 of Izingane Zesithembu sibona iscene kaSne apho ke abizelwe i-parents meeting. Sne uzokhula nini ubizwe ke nguMacele notatakhe uMusa Mseleku. And honestly I thought into ba le scene lena ibizoba smooth because isaqala nje uSne ebengumuntu ozobulela osukuma nombulela uba hey ndiyabulela bazali bam, or rather ebejongise kuMacele most of the time uba you know what, the day I become successful into endiyokwenzela yona Macele awuzukholwa, ndifuna uku-appreciate because kaloku wena wandithatha wandichola mna noThando utatam lo ekungutata uMusa Mseleku engasifuni kwakhe. So one day when I have something ndizoza ndizokubulela. Hayi ke wavele wayimosha utata uChris wangena wathi hayibo na last year nje you said the same thing each and every year utsho the same thing. Wabuyisa ke ngoku nento zakudala ezokulast season uba wena ngokuyana nihambile nise-Sun City wakhomba abantwana bam ngemela kwakutheni now sowufuna futhi ukubuyela kubo, of which guys lo line leyo sonke besifuna ukuyi-understand ba ithini. Even uSne was like hayibo, does it mean uba mna andinguye umntanakhe xa ezothi abantwana bakhe, like why utatam ezothetha kanjena? It really does hurt uSne indlela ke utata uMusa Mseleku athethe ngayo. Wazama ke uku-understanda le line yoba uthi ndizobuyela kubo kanjani. Does that mean this is also not my home yabo? Because he left us hanging. We also really, as if you was wanted to know uba what he meant. So ke uSne kwi-diary sessions yamkhalisa kakhulu lo line, but ke xa ithetha notatakhe wa-apologizer watsho uba you know what, ayizuphinde yenzeke into enjeyana. I want to take accountability nditsho into yokokubana manyani I was wrong for doing laa nto. As an elder sister bekumele uba ndiye ndaba yintoni, ndaba yi-good example to abantwana ke aba bancinci. So uMacele ke wangena wathi Sne ndiyaku-understand uba manyani you want to do something big for me one day, but into endingayithandiyo ngawo is the fact that ezi zinto ezincinci that matter the most you are skipping them, and uthi wena ufuna ukwenza izinto ezinkulu usahlulwa ukwenza ezi zinto ezincinci. Kwi-funeral wena kagogo, which is umama kaMacele, zange sikubone, but I would have appreciated if you were there, you abide by the rules, ubonakalise ukundi-appreciate ngezi zinto ke ezincinci guys. Then ke utata uMusa wayimosha even more because uSne kusathethwa ngezo zinto nje udecide ukubashiya bobabini wahamba wayozihlalela ekitchen. Kulapho ke utata uMusa Mseleku introduce indaba yamalobola. Guys, if you remember last year uSne waye andazi noba ndingayibeka kanjani but uSne engathi wayenabafana abayi-3 if I'm not mistaken guys, but kukhona lo oyi-1 waye-serious ngayo, of which ke kwalikhwa into yokokubana uSne uzolotyolwa in December, and unfortunately later on kwaphinde kwalikhwa into yokokubana hayibo amalobola ingathi ayahlehla because uSne ubhaqwe echita ngulo mfana ebe-serious ngaye efuna ukuzombhatalela amalobola. I think ezo videos zisekhona apha ku YouTube. If you would like to know more about amalobola kaSne, please check it out. So utata uMusa ke Mseleku uthetha ngaloo nto into yoba yeyi kukhona le ntombazana thizeni ethanda kakhulu ukuthetha nganti. Andazi ke guys between uLady Londi noMamgobhozi TV into yoba uthetha ngomphi kanye uthetha ngeyiphi kanye intombazana le ithanda ke ukuthetha ngabo. Uthi yayisendelwe ngumngane kaSne telling her that uSne seyihlala eThekwini njengangoku nendoda thizeni ekungeyiyo le ibisithi izomlobola.
guys, izinto ezibucayi kangaka. Why would utata uMseleko azithethe? You know what, I'm against it because utata uMseleko, when it comes to Olwandle noMpumelelo ngezinto abatrenda ngazo, okay, uMpumelelo maybe lento kaQueen Loli why decide into ba uzoyidiscussa ku-reality TV, but ulwandle nezigemegeme, guys. Ulwandle izigemegeme anazo, but you would never find utata uMseleko emhlambalaza kanje ngezigemegeme zakhe ezaku-social media. So ke uMusa then ke ufuna ukwazi into ba amalobola then how did they go, because uyatsho yena uba ndamxelela uSine, ndamhlalisa phansi ndathi amalobola wakhe andiwafuni, andiwadingi at all. Understand, mna into endiyifunayo is that inkwenkwe ethanda uSine mayimthathe uSine, singazi noba ke uyamdayisa uba makathathwe free of charge, of which I don't understand why we would do that. Maybe he doesn't believe uba uSine ungumntu angahlala emtshatweni, noba ubeliever into ba uSine angabuya ekseni emtshatweni. Maybe that's why esithi akafune malobola wankwenkwe kaSine. So uMacele nayo iyachaza ecaleni into ba no, wena tata wathi amalobola kaSine makahambe aye kwaShiba. I-reasons ezoba why makaye kwaShibe you never explain to us, but wathi azoya khona and wena awafuni. Wabe utata uMseleko ethi because uSine decided to storm out, manke ndihambe, inoba wena Macele uzokwazi ukuchazela kabanzi, to which ke uSine became really emotional. Shuthi lento yomfana wadecide ukujikisa amalobola, shame, of which namde I understand that, guys. It's a really sensitive topic because as umntu wena wesifazane, it's not up to you uba amalobola makaphumelele, inoba usaphoxeke nangoku into ba umfana wadecide into ba uzojikisa amalobola. Niya understand? So naye uye wakhala wathi akazi ayikho into azoyixelela ubani uMacele about the lobola situation. Ngoku ke obviously kuthethwa ngelobola, uSine uye wathembisa into ba one day uyoze azilengise ngenxa katata uMseleko because of ke izinto aye azithethe ngaye. Now guys, mandithathe i-comments ezimbalwa from ababukeli be-show on how they felt about this scene and episode. Oyiwani ke uthi uMseleko is the reason uSine hates his siblings. He has caused so much division amongst his kids. Sine's anger gets to misdirect them, or gets so misdirected to them cause ubaba wakhe sees them and not her. Nabo, they never call out on their father. Ngiyamzonda mina lo baba. Khona ke omunye othi guys, uMseleko uyamthanda uSine, ufuna athathe indawo yakhe as usisi omdala. Kuyamcasula ukuthi akafuni ukuziphathisa okwengane uSine. Izingane ezincane zindala kunaye lapho yena she doesn't want to take any accountability every time elungiswa. Zininzi ke guys i-comments, but ke zezi endiye ndathi mandizithathe because they are the opposite of each other. So anyways guys, if unibukele u-episode 1 ndiyacela nindixelele uba how did you feel ngale part kaSine, then ke most definitely ndizonibona on the next one. Bye guys.